Teşekkürler Koray Baloğlu. Kemerburgaz'dayız. Metin Oktay tesislerindeyiz. Senin de söylediğin gibi gerçekten çok kıymetli, çok önemli bir misafirimiz var. Yine aynı ekip toplandık. Avusturya'da kampta en son bu ekip birlikteydik. Yine sıcaktı hava. Öncelikle teşekkür ederim. Biraz da bekletmek durumunda kaldık Mertens'e. Ve hoş geldi diyelim. Teşekkürler. 3 sene önce Lucas Torreira ile birlikte aynı uçaktan İstanbul'a indiler ve sonrası artık tarih. Gerçekten 3 şampiyonluk ve o anlarda İstanbul'a gelirken hayal ettiği ve şu anda yaşadıkları nasıl gelişti kendisi adına? Tabii ki 3 seneyi uzun dinlemek değil ama genel olarak ne bekliyordu, ne gördü, neler yaşadı? Comme il dit, on est arrivé avec le même avion et cette semaine on a parlé de ça que c'était quelque chose qu'on rêvait mais on pouvait jamais y penser et maintenant ça s'est passé comme ça et 3 titres plus tard, 5 coupes plus tard, une forte amitié plus tard et 3 ans très jolis de vivre ici. Je vais partir, je pouvais jamais imaginer. Bunu konuştuk açıkçası. Aynı uçakta geldik. Bunu Lucas'la beraber konuştuk. Bu hafta daha yeni konuştuk. Tabii ki hayaller kuruyorduk gelirken. Ancak şimdi baktığımız zaman mükemmel bir zaman geçirdiğimizi düşünüyorum. 3 şampiyonluk, 5 kupa, çok mutlu arkadaşlıklar ve 3 senede hayal edemeyeceğim mükemmel anlar yaşadık. Aslında kendisi de ilk geldiğinde bunu daha doğrusu ilk sezonun sonunda söylemişti. Biraz bir yıllığına buraya gelme planı vardı ama 3. sezonu tamamladı ve her geçen dönemde de performansının daha da arttığını gördük. Donc tu avais une performance beaucoup mieux. Kendisinden bunu bekliyor muydu? Est-ce que tu t'attendais à cette performance de ta part? Donc tu as fait beaucoup de choses pour le jeu. Est-ce que c'était ton plan? C'était mon plan de venir juste une année. Mais je pense que la dernière année, je sentais de moi-même que après de jouer tous les matchs avant janvier, j'ai pas arrêté un entraînement, j'ai pas raté un match. Que mon corps ça réagit un peu différemment et j'étais un peu plus fatigué. Mais c'est normal et il faut accepter ça. Tu es pas toujours le même joueur que quand tu es jeune, mais je pense que j'ai donné tout ici dans ce club et ça m'a fait plaisir. Tabii ki geldiğimde 1 sene kalma gibi bir planım vardı. Hiçbir şekilde 3 sezon kalacağımı düşünmüyordum. Ama bu sezon tabii ki Ocak ayına kadar her maçı oynadım, her antrenmanı yaptım. Ancak orada da vücudumun aslında daha farklı bir şekilde tepki verdiğini fark ettim. Tabii ki genç oyuncu olmakla daha yaşlı olmak arasında bir fark olduğunu hissettim. Tabii bu normal, hani tüm oyuncuların başına gelen şey. Ancak muhteşem bir sezon geçirdim burada. Buraya bir Napoli efsanesi olarak gelmişti. Napoli Donc tu es une légende de Napoli et tu as marqué le plus de buts. Resimleri yer alan bir oyuncu olarak là-bas, il y a des photos de toi à artık bir Napoli. Galatasaray efsanesi haline Et geldi. maintenant tu es devenu une légende de Galatasaray. Kendisi Tous bununla les ilgili fans nasıl bir disent ça. değerlendirme yapabilir? Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à cela? Non, mais c'est très joli, je suis très content, je suis énormément fier que j'ai pu jouer sur cette équipe et sur cette société. Mais surtout qu'on a gagné ça, qu'on a fait des performances trop bien et c'était chouette de faire part de ce groupe et je sais dans le foot ça change beaucoup, ça peut changer très vite et qu'on peut t'oublier aussi très vite mais le plus important c'est que moi je vais jamais oublier ces 3 ans que j'ai passé ici en famille et en football. Tabii ki çok güzel, çok mutluyum. Bu konuda da çok gururluyum. Bu takımın ve bu camianın bir parçası olmaktan dolayı. Tabii ki her zaman için aynı performansları sergileyemiyorsunuz futbolculardan. Ve futbol dünyasında da her şey bir anda değişebiliyor. Çok sevilen olurken en çok sevilmeyen oyuncu da olabiliyorsunuz. Ancak buradaki bıraktığım iz her zaman için kalbimde, ben bunu hayatımın sonuna kadar taşıyacağım. Mertens için o ihtimalin çok olmadığını söyleyebiliriz. Donc il n'y a pas moyen qui t'oublie facilement. Peut-être pas Chiro, mais moi oui. Chiro değil ama ben belki.
şöyle devam edelim. Bu seneye başlarken üçüncü sezon ve çok önemli bir isim. Kendisine çok yakından tanıdığı bir isim. Victor Osimhen buraya geldi. Victor est venu Napoli'den kendisini tanıdığını, Osimhen de buraya gelme konusunda Mertens'le yaptığı görüşmelerin etkili olduğunu söylemişti. Victor a dit que il a parlé à toi. Osimhen'le ilgili bir şeyler söylemek Donc qu'est-ce que tu veux dire par rapport à Victor? J'étais trop content qu'il était venu. Je pense que tout le monde a pu voir. Et je pense que Galatasaray a fait un grand travail avec ça. Et on a eu de la chance qu'il est venu chez nous et qu'il a montré qu'est-ce qu'il devrait faire. Et à la fin, il a fait. On avait eu malchance que Mauro il s'est fait mal parce que Mauro c'était le joueur, je pense, le plus important les premières 2 années. Et Victor, heureusement, il était là parce qu'en fait, il a pris ce trou et il a rempli. Açıkçası geldiğine çok mutlu oldum. Tabii herkes de Victor'un neler yapabileceğini gördü sezon boyunca. Galatasaray'ın burada çok büyük bir iş başardığını düşünüyorum. Tam Icardi sakatlandığında Osimhen geldi ve buradaki boşluğu doldurdu ve sezon sonundaki sonucumuzu elde ettik. Aslında takımdaki herkesle ilişkisi çok iyi. En baştan beri Donc biliyoruz. tous les relations avec l'équipe, au sein de l'équipe, c'est très bien. Donc avec les dirigeants, ceux qui travaillent ici, les footballeurs. Il y a un joueur que je voudrais te demander, Barış Alper. Second Giro olarak çağırıyor. Donc deuxième Giro, vous l'appelez. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à Barış? Je pense qu'il est devant lui pour un choix important. Ou rester ou partir. Je pense que c'est un choix que seulement lui peut le faire. Et moi, personnellement, je pense qu'il est prêt pour faire un autre pas, mais peut-être qu'il peut toujours rester, mais c'est à lui de choisir. Je pense que quand je suis arrivé il y a 3 ans, il a fait des passes énormément en avant. Et c'est grâce à son travail, c'est grâce à la confiance du coach. Et grâce, il a pu jouer pour l'équipe. Mais je me fais toujours une demande, c'est où son next step, c'est où son prochain step. Et je pense que c'est quelque chose, c'est un moment très important dans sa vie. Tabii ki bence çok önemli bir oyuncu Barış ve burada şu anda baktığımız zaman kendisiyle ilgili bir karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Hani burada kalacak mı yoksa bir sonraki adıma geçip başka bir yere mi gidecek? Tabii ki bu kararı kendi verecek. 3 sene önceki geldiğim ve gördüğüm Barış'la bugünkü Barış arasında çok büyük farklar var. Çok ileri gitti. Çok büyük adımlar attı. Hocanın ona duyduğu güvenle ve kendi çalışmalarıyla beraber çok büyük işler başardı. Ve bir sonraki adımını ben de çok merakla bekliyorum. Şunu da sormak istiyorum. 3 sezondur şampiyon oluyorlar Galatasaray'la birlikte. 3 fois de champion. Ve tabii ki hepsi çok zor mücadeleler neticesinde ortaya çıktı. Bunların arasında ayrı bir yere koyduğu bir şampiyonluk var mı? 3 sezonun içerisinde ayrı değerlendirdiği bir şampiyonluk var mı? Tu préfères le plus, qui est plus spécial pour toi? Une belle demande, mais franchement, comme je suis comme personne, pour moi le plus c'est chaque prix. Parce que en fait cette année je voulais vraiment gagner la coupe parce que c'était la seule coupe que j'avais pas encore gagnée. Maintenant j'ai la Super Coupe, j'ai la coupe et j'ai le championnat. Alors tu as gagné tous les 3 coupes que tu peux gagner en Turquie. Alors pour moi cette année c'était le plus important, la coupe. À la fin je vais dire ouais bien sûr tu veux toujours gagner le championnat parce que c'est le plus important. Çok güzel bir soru aslında. Baktığımız zaman her bir kupanın benim için ayrı bir önemi var. Şimdi bu seneye geldiğimizde 3. senenin sonunda kazanmadığım sadece Türkiye Kupası vardı. Bu sene hem Türkiye Kupası'nı kazandım. Süper Kupam var. Tabii ki Lig Kupası var. Ama tek elde edemediğim kupa Türkiye Kupası'ydı ve bu sene onu elde ettim. Ve tabii bunun yanında da Lig Kupası da çok önemli. Ancak bu seneki en önemlisi benim için Türkiye Kupası'ydı. Şunu da sormadan olmaz. Kendisi de az önce bahsetti. Mertens Türkiye'nin en çok sevilen oyuncularından bir tanesi ama ondan daha popüler biri var ailede. Donc il y a quelqu'un de plus populaire que toi, Giro. Şu an Türkiye'de en popüler figürlerden bir tanesi haline geldi. Sadece spor basınında değil, herkesin çok sevdiği bir isim. Bunu nasıl değerlendiriyor? Tabii ki dışarıdan bakınca tuhaf da gözüküyor olabilir ama gerçekten müthiş de bir ilgi var, müthiş seviliyor. Quand on regarde l'extérieur, mais qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça? Mais parce que moi et ma femme on parle souvent de ça. Je pense que les gens turcs
ils sont très gentils et très, toi, vous êtes fiers de quoi vous mangez, vous êtes fiers de le chai, vous êtes fiers de votre culture, mais vous êtes aussi très très bien avec les enfants. Et ça, c'est quelque chose que j'ai toujours dit à ma femme, même quand Chiro et on venait d'arriver, quelquefois on allait dans un magasin et il y avait des femmes ou même des hommes qui prenaient Chiro dans les bras et il n'était pas encore connu. Et je pense que c'est quelque chose qu'on a très très apprécié de les gens en Turquie, qu'ils sont très très bien avec les enfants. Tabii ki bu ben ve eşimin sürekli olarak konuştuğumuz bir şey. Açıkçası Türk halkına baktığımız zaman kendi kültürlerinden, işte çaydan, yemeklerinden her zaman çok fazla gurur duyuyorlar. Ancak bunun yanında da çocukları çok seviyorlar. Ve biz ilk geldiğimiz zaman da bir yere, mağazaya, işte restorana gittiğimiz zaman da daha Chiro tanımamış olduğu halde her zaman için gelip Chiro ile ilgilenirlerdi. Ve bunun buradan kaynaklandığını düşünüyorum, Türk kültürüyle alakalı. Şunu da sormak istiyorum. Dries buraya geldiğinden beri hep herkesin yüzünü güldürdü. Depuis que tu es venu, Takım tu as fait arkadaşların, heureux tout le monde, taraftarların, que ce yöneticilerin, soit les tekniklerin, fans, herkesin yüzünü güldürdü les ama dirigeants, bu tes hafta coéquipiers. biraz duygusal anların yaşandığı bir Mais cette sekans semaine, vardı. donc, Şampiyonluk kutlamalarında eşiyle birlikte sahneye avec ta çıktıkları femme, an. vous êtes allés sur Sadece le onlar podium. değil, sadece Galatasaray taraftar değil, Türkiye'deki futbol severlerin Donc tout le büyük monde bölümü çok en duygulandı. Turquie. Donc O anda neler hissetti, qu'est-ce que tu as tarif ressenti à ce edebileceği moment-là, şekilde ise de ifade façon à etmesini expliquer? istedim. Est-ce que tu peux dire en quelques mots? Je ne vais pas pleurer de nouveau parce que cette semaine j'ai trop pleuré déjà. Mais je pense que dans les lacrimes que vous avez vues, tu as vu que j'étais très content, je me suis très amusé pendant 3 ans. Et surtout, bien sûr que si tu gagnes, ça aide à être content, ça aide à te trouver bien dans un endroit. Mais vraiment, on a trop aimé de vivre à Istanbul. Parce que après Naples, que j'ai été 9 ans, c'était pas facile de partir. On devrait chercher une nouvelle maison. On a trouvé vraiment un endroit où on s'est trouvé trop bien. L'école de Chiro, où on habite, la maison, le club, tout était parfait. C'est pas facile de trouver un truc parfait. Et c'est pour ça que je pense qu'on a tellement pleuré parce qu'on doit partir de nouveau. Açıkçası bu hafta çok fazla ağladım. Onun için daha fazla ağlamayacağım. Baktığımız zaman bu 3 sene boyunca çok mutlu oldum ve çok eğlendim. Tabii ki burada kazanmamızın da, her zaman kazanmamızın da bizi iyi hissetmemizde bir etkisi olduğunu düşünüyorum. İstanbul'da ailecek biz yaşamayı çok sevdik. Napoli'de 9 sene yaşadık. Kolay değildi bir anda değiştirmek, ancak buraya geldik, yeni bir ev, işte yeni alışkanlıklar derken Ciro'nun okulu, takım, burada güzel bir uyum sağladığımızı düşünüyorum. Ve bunun için de kolay olmadı bizim için ayrılacağız diye. İstanbul'da ya da Türkiye'de en çok neyi özleyecektiriz onu da Donc soralım. qu'est-ce qui va te manquer le plus à Istanbul en Turquie? Aujourd'hui j'étais à Sunset Beach, ça va me manquer quand même. C'est à Çeşme, c'est un endroit qu'on voulait vraiment aller dire au revoir. Et c'est un endroit où on aime trop être. Mais bien sûr aussi le club, tu vois, c'est le plus important. Tabii ki bugün Sunset Beach'ten geldim, Çeşme'de. Tabii ki oraya gidip güle güle dedik. Ancak tabii ki bunun yanında en çok özleyeceğim şey takım. Şunu da soralım artık, yavaş yavaş da sona doğru geliyorum artık. Yani veda ediyoruz tabii ki Dries Mertens'e. Hiç kimse Donc için on çok dit kolay değil. adieu à Taraftarlar Dries, c'est da pas facile. röportajı yapacağımızı duyurduğumuzdan beri hep şunu Donc söylüyorlar. Yani depuis qu'on röportaj a esnasında annoncé le reportage, ikna et burada kalsın, tabii ki donc mümkün tous bir les şey değil fans ama disent qu'il doit te dire de rester. ilerleyen dönemde Galatasaray'da belki bir antrenörlük ya da başka Peut-être bir dans le profesyonel futur. görev Donc bir est-ce que düşüncesi var tu mı? Ya penses da revenir en tant önümüzdeki qu'entraîneur sezonla ou ilgili bien düşüncesine qu'est-ce que onu tu da penses pour la saison sormak prochaine? istiyorum. Pour moi ou pour le club? Pour toi. Moi, je ne sais pas qu'est-ce que je vais faire. Je vais bien réfléchir. Je vais aussi écouter ma femme. J'ai aussi envie de faire des autres choses que le foot. Mais bien sûr, c'est quelque chose que je sais bien faire et que je pense que j'ai pas arrêté une entraînement de cette année. Et c'est quelque chose de positif aussi et que je peux encore, mais peut-être sur un autre niveau et peut-être dans un autre club. Mais pour le moment, je pense que je vais arrêter. Açıkçası şu anda tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Hani henüz bunu düşünmedim. Eşimle bunu oturup konuşacağız. Tabii ki
başka şeyler de yapmak istiyorum hayatımda. Başka şeyler de gerçekleştirmek istiyorum ama şu anda hayatımdaki yapabileceğim en güzel şey ve yaptığım en güzel şey futbol. Bu sene bir antrenmanı bile kaçırmadım. Belki başka takım, hani bakacağım ne olacağını göreceğiz. Artık son 1-2 sorumdan bir tanesi. Encore quelques Dries questions. Mertens, Fernando Muslera gibi çok önemli karakterler ayrılıyor Deux takımdan. caractères, Takımın Muslera et tecrübeli toi. isimleri, soyunma Donc, odasının liderleri ils vont bu quitter anlamda bir boşluk les leaders. oluşabileceğini düşünüyor mu ya da yerleri Est-ce que tu nasıl penses qu'il va y olabilir, avoir nasıl görüyor? un vide après votre départ? Non, parce que s'il y a des gens qui partent, ça veut dire que des autres joueurs ils doivent prendre la responsabilité et ça donne aussi de la force à des joueurs, à des autres joueurs et je suis sûr qu'il y a beaucoup de qualité dans ce groupe et aussi beaucoup de leaders dans ce groupe. J'ai pas peur pour ça. Hayır, ben böyle düşünmüyorum çünkü gidecek olanlar varsa bunun anlamı da şudur: bu boşluğu doldurabilecek ve sorumluluğu alabilecek başka oyuncular olduğu anlamına da gelir. Bu takımda çok fazla kaliteli ve lider ruhuna sahip oyuncular olduğunu biliyorum. Peki buradan bizim aracılığımızla taraftara bir şey söylemek ister mi? Belki Türkçe olabilir. Que ya da tu veux kendisi dire nasıl quelque tercih chose en ederse. turc aux fans? Non, je parle pas assez bien. Çok iyi konuşmuyorum. Je peux juste les remercier et profiter de vendredi encore. Peut-être ça va être mon dernier match dans ma carrière. Et c'est jamais facile de penser à ça. C'est pour ça que cette semaine pour moi c'était très émotionnel et ça donne des belles émotions quand tu peux le faire en gagnant et dans le stade. Açıkçası çok iyi Türkçe olmadığım için bunu Fransızca söylüyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve belki Cuma günü kariyerimin son maçını oynayacağım. Bunun keyfini çıkartmalarını diliyorum. Ve tabii ki bu hafta çok duygusal anlar geçirdim. Hani umarım kazanarak bu kariyerimi güzel bir şekilde bitiririm. Küçük bir hediyem var Un kendisine. petit cadeau à toi Müsaadesi olursa. si tu l'autorises. Ciro'ya kampta geçen sene küçük bir pour hediyemiz Thiro. olmuştu. Donc ils avaient donné un cadeau. Kızı içinde Et pour benim ta kızım fille. bununla uyuyordu küçükken. Donc ça, Onu da İnşallah kucağına alır. Bizden de bir J'espère que tu hatıra le almasını isterim et Dries que ce sera un Mertens'e. souvenir pour Kendisini toi. çok seviyoruz. On t'aime beaucoup. We love you. Teşekkürler abi. Ben teşekkür ederim. Merci. Çok güzel. Thank you. Çok Teşekkür teşekkür ediyoruz. Teşekkür Değerlendirmeler için, burada Merci bıraktığı beaucoup. güzel izler için. Et pour tout ce que tu as fait jusqu'à présent, merci beaucoup. On t'aime Rica beaucoup. ederim. Mertens'le son röportajı, veda röportajını yaptık. Açıkçası bizim adımıza da çok kolay olmadığını söyleyelim. Benim de hayatımda tanımaktan en çok mutlu olduğum insanlardan bir tanesi, sadece bir Galatasaray futbolcusu değil. Biraz duygusal anlarla birlikte röportajımızı noktalıyoruz. Sözü tekrar size bırakalım.